hinwi pojonto sai kwlangya. Ai khe thango ani bwsai. Aswk khe maya kwrwi wngkha. Kisa norokni support nangwi tongkha ang tabuk bisi kai. Kisa alu kosok bangmani naigadi. Oborok joto sok. Hi guys, norok jotono no phung kaham lamsugo ani teisa kwtal vlog o. Hinkhe bahai tong norok kha khaio kaham no tongna hinwi. Hinkhe ang tabuk khai phung ai sri vlog start khaio. Hinkhe ingko o tok pung tongo naidi mosor pekok. Chwng hai ahai ta hinkhe, ta tini sim khe chwng khoroknwi chwng sinai bwsa, ani bwsa bai ang. Hai hin. Hinkhe ani bwsai hinkhe to Agartala thang bai kha. Hinkhe chwng khoroknwi chwng sinai. Ano thangkha hinwi pojonto sai kwlangya. Ai khe thango ani bwsai. Aswk khe maya kwrwi wng thango. Kun phano kok se saya tamjani ano jolijak. Hinkhe aswk nukgo hinkhe tini ni vlog busuk jora tei thanai norok kisa choyasak nai tongdi. Hinkhe ang tini tam tam khainai phunugwi tongnai norokno. Chwng buma bwsa tam tam khai tongnai norokno phunugwi tongnai hinkhe nai tongdi vlog no kisa choyasak. Hinkhe ano kisa support khaijadi norok. Norok kisa phano ano support khaiya, aboni bagwi ang bwskango agumaya wng tongkha, kisa support khaijadi, kisa norokno bwkha bai request khaio ang, hinkhe tho vlog start khaigano. Bo khe mai boksajak thapa o, hinkhe dal rugwi rwnai mungsa, hinkhe tai tam khainai naigana, hinkhe norok logi rwi tongdi ano. Dal sido khaina bagwi boksai rwkha eko tosla chikon te bai. Hinkhe ang dal mui, guys, tabuk khai dal mui mungsa boksa baikha, hinkhe tai alu bai muya, muya miyani kongsa tongo, obono boksai rwkha songnani bagwi. Ani bagwi khe muya bai alu, hinkhe ani bwsani bagwi khe dal. Hinkhe abo munkha khe chwng khoroknwi mai chalainai, mai chalai baikha hinkhe kisa wngkhonai. Hinkhe tam tam khainai joto phunuknai, hinkhe norok kisa choyasak nai tongjadi, request khaijago norokno. Ri tikhlai bahai khaikha bisnani ri joto soklai bai khe hao thung tongo. Nwng ta khai, o rino so thik khainai sa, he, hai khe lokol tongo. Tei tam sai paijanai. Sabo sap khainai abo? Sabo sap khainai? Sabo poriskar khainai mama? Ses khe parkha bisna. Mai khuli twi phelaikha eko ani mai khlai. Obo khe ani bwsani mai khlai, chwng khoroknwi mai chalaikha na, mai chalai pai malainai norok bai. Ta. Nwng tamo bai mai cha? Dal hin. Dal. Hinkhe mai chabaikha na. Hinkhe mai chabai tabuk chini bisna tolani alu tamo bahai bahai wng tongkha hinwi naima se naidi, soksukha ekdom sogwi paisukha alu. Obono tabuk norsinai o jagani norwi saiwi tisasinai ang tai kaisa jagao saigana. Oni konni mama. Ma tongnai, ma tongnai, bomo tok, bomo tok, kupung, kupung. Oi, ta khai. Wow. Yeah. Takari thaisa kupulung wngkha, hinkhe kosok naidi, obo joto kosok mamang, hinkhe o teibo tikhlai khe teibo kosok manano, teibo se sernwi su kosok mannai oro, oro le 1 kg kathotok kotor kotor alu, hinkhe teibo saina tongkho, hinkhe saibai norokno phunuk si ano. Er khalai baiwi bisingo teibo se alu kosok bangmani naigadi. Oborok joto sogwi se pura, obo khe joto asta sogwi paikha. Oborok, ei, omtwi rok simi kaham ko. Kaisa kusu kaham ko. Alu onek magana thangkha chini naidi. Pha pharjakliya hinkhe. Chana hinwi tonjakya haikhe sogwi thangkha ta. Bangmani kosomang kosomang. Oro room khatang busuk bang naina hinwi. Saibai gana. Eka finally naidi kosogo swkmankha. Ordek ma twlang thangkha kosok khaksa kaham gwnang ta. Hinkhe obo tin gamla mankha naidi. Obo khai tei kisa jaga man twlangmani bara chwng songwi chana hinwi. Obono tabuk tei kisa bisna tola o twlangnai. Obo khe moila bangsuka. Hinkhe oro khai bwskang bui phaikhe nugo hinwi. Moila rok sincha chakhai nugo hinwi o jaga twlang tonwi sinai. O alu bo tonnani jaga kwrwi sokna kiriwi. Haikhe nok bisingo phano ma tonjago sincha phano. Hinkhe tonwi. Alu saibai nok rok hubaijak naidi, kwchwng khai alu ni budurui rok motok hinwi. Hinkhe dui jona chwrai nai ma tongo ang tabuk. Ri takhuk. Omo khe bejal khaio, omo bo khaio. Masa kapkha tei masa kabo. Tongna, tongna, ang basa kana. Ready, one, two, three, le. Ai kerok wngjagai naidi, norok soijo dangno. Ang le daily no haikhe ma tongjao. Hem, hem. Chupchap khai tongkha bini bai kama nugui. Guys, tabuk khe ani bwsarok thubaikha kaptwi kaptwi naidi, yang masa, yang masa khe thuka. Hinkhe ang tabuk khe video edit khainai borokno muthujagni. Hinkhe norok kisa ani vlog no chajak hinkhe like khaidi, tei share khai rwdi bisi bisi khai, kisa norokni support nango tei wngko nango, like nango, subscriber nango, subscribe khai rwdi kisa. Hinkhe aswkno kok, hinkhe norok kisa share khai rwdi bisi bisi khai, request khaio norokno kisa.